Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Ирхи эфир ярӑмӗнче интервью. Пирӗн студире паян пултаруллӑ та мал ӗмӗтлӗ вӗрентекен Ирина Диарова. Ырӑ кун пултӑр, Алексей! Ырӑ кун пултӑр, телекуравҫӑсем! Ирина Алексеевна, эсир чӗрӗк ӗмӗр ытла Шупашкарти 33-мӗш шкулта ачасене чӑваш чӗлхине тата тӑван литературӑна вӗрентетӗр. Ҫак ӗҫ мӗн вӑл сирӗншӗн, учитель профессийӗ? Кунта каласа хӑвармалла ӗнтӗ, эпӗ нихӑҫан та урӑх профессипе ӗҫлеме пултарайман пулӑттӑм. Эпӗ пӗчӗклех вӗрентекен пуласшӑн пулнӑ та хамӑн ӗмӗт пурнӑҫланчӗ, эпӗ халӗ вӗрентекен. Хам ачасене юратакан, ашшӗ-амӑшне хисеплекен, хамӑн ӗҫтешсемпе пӗр чӗлхе тупма пултаракан вӗрентекен. Хулара мӗнпур ача вырӑсла калаҫса ӳснӗ вӑхӑтра вӗсене тӑван чӗлхене юратма, хисеплеме мӗнле вӗрентетӗр? Хистесен пулмасть вӗт. Ачасен кӑмӑлне мӗнле тупатӑр? Чи малтанах хам пур ҫӗртре те чӑвашла калаҫни пулӑшать мана. Кам чӑвашла пӗлет, калаҫать, вӗсем пурте манпа чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Кунта тата тӗлӗнмелли акӑ мӗн, кӑҫал эпир тӑххӑрмӗш класс пӗтерекен икӗ ачапа Шупашкар хулишӗн ҫӗнӗлӗх турӑмӑр. Вӗсем экзамен тытрӗҫ чӑваш чӗлхипе. Ялти ачасем тытакан экзамена тытма пултарчӗҫ. Иккӗ илмерӗҫ, ҫавӑ савӑнтарать. Иккӗн пулин те пирӗн мӑнаҫланмалӑх результат пур, ҫавӑнпа та эпир тепӗр ҫул та йыш хушӑнасса шансах тӑратпӑр. Вот хам чӑвашла калаҫни, ытти вӗрентекенсемпе чӑвашла хутшӑнни тата ачасемпе яланах чӑвашла калаҫма тӑрӑшни ҫавӑ та ӗнтӗ пулӑшать. Экзамен вӑл ОГЭ текенни-ха? ОГЭ текенни, ҫапла. Эпӗ кӑҫал ачасен вӗсен икӗ экзаменне ирӗк пур вӗт суйлама. Димӑпа Янӑна каласа сӗнсе пӑхрӑм та вӗсем килӗшрӗҫ, вара эпир ҫине тӑрсах хатӗрленме пуҫларӑмӑр. Тытрӑмӑр ҫав экзамена. Вара вӑл ачасем тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн малалла халь ӑҫта каяҫҫӗ? Вӗренме тен техникума каяҫҫӗ е шкула килеҫҫӗ пулӗ, анчах та пире никам та чӑваш чӗлхипе экзамен ан тытӑр тесе каламарӗҫ. Вӗсем хаваспах тытрӗҫ, эпир Кукеҫ лицейне кайса ытти предмета тытнӑ пекех ОГЭ тытрӑмӑр. Тӑван чӗлхене вӗренмешкӗн шкулсенче, шел пулин те, питӗ сахал вӑхӑт уйӑрнӑ. Ҫак пур енчен те хӗсекен, хӗссе пыракан хутлӑхра мӗнле майпа вӗрентме май тупатӑр, мӗнле программӑсем хатӗрлетӗр хӑвӑр? Манӑн 2017 ҫулта проект площадки ӗҫлет. Эпир тӑван чӗлхене куҫарусӑр мелпе вӗрентме тӑрӑшатпӑр пуҫламӑш класра. Унӑн кӗнеки те пур. Кӗнеке ҫав тери интереслӗ ачасене, кӑсӑклӑ, мӗншӗн тесен вӑл комикс майлӑ, вӑл ҫав тери интереслӗ. Енчен те доска ҫине кунта эпир чӑвашла ҫеҫ калаҫатпӑр тесе ҫырнӑ хут пур пулсан ачасен нимӗн те вырӑсла калама юрамасть. Чӑвашла анчах калама юрать. Алӑпа ӑнлантараҫҫӗ-и, урапа тапӑртатса ӑнлантараҫҫӗ-и, куҫпа-и, мимикӑпа-и, анчах та чӑвашла ҫеҫ калаҫатпӑр урокра. Тата пирӗн стажировка лапамӗ ӗҫлет шкулта. 2016 ҫултанпа вӑл лапам ӗҫлет. Вӗрентекенсене те пуҫтаратпӑр. Тата эпир кашни ҫулах Халь ӗнтӗ ултӑ ҫулта пулчӗ, чӑваш елки ирттеретпӗр хамӑр шкулта. Эпир ӑна ҫав куҫарусӑр мелпе вӗренекен ачасене иккӗмӗш классене, кашни ҫулах иккӗмӗш классене класӗпех чӑвашла пӗлет-и, пӗлмест-и, юрлас килет-и унӑн, ташлас килет-и, пурте ҫав елкӑна хутшӑнаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ мӗнле савӑнать, ачисем хӑйсем мӗнле кӗтеҫҫӗ ҫав елкӑна. питӗ лайӑх пулса иртет. Ӑна телевидени те ӳкернӗ, пире радио та килсе ҫырнӑ. Ҫав тери ачасем савӑнаҫҫӗ. Ҫав елкӑна кашни шкултах ирттерсен ҫав тери аван пулӗччӗ. Сирӗн методика ытти шкулсенче те пурнӑҫа кӗрсе пырать пуль-ха? Пурнӑҫа кӗрсе пырать ҫапла. Эпир ӗнтӗ ытларах ку проектпа ҫак куҫарусӑр мелпе ытларах вот хӗрӗхмӗш шкулта Александр Марсович Степанов ӗҫлет ҫак проектпа тата пӗр икӗ-виҫӗ шкул 62-мӗш шкула асӑнса хӑвармалла кунта. Вот вӗсем те ҫак проектпа ӗҫлеҫҫӗ, ҫак кӗнекепе. Малтан вӑл Калаха ятлӑччӗ, халь вӑл чӑваш чӗлхи ятлӑ. Ҫав тери кӑсӑклӑ кӗнеке. Ачасем ӑна ҫав тери юратаҫҫӗ. Унта вӗренекен ачасем, апла пулсан, халь эпир кӗрсе ларнӑ пек ирӗккӗн, ҫӑмӑллӑн пӗр-пӗринпе чӑвашла калаҫма пултараҫҫӗ, ҫапла-и? Чӑвашла калаҫма пултараймаҫҫӗ пулсассӑн та ӑнлантарма пӗлеҫҫӗ. Вот тӗслӗхрен, вӑйлӑ сӑмаха е апат ҫиес килет, е тутлӑ сӑмахсене вӗсем калаймаҫҫӗ пулсан та ӑна вӗсем алӑпа е мимикӑпа ӑнлантарма пултараҫҫӗ. Ну, ку пӗтӗмӗшле илсен пуль-ха. Вӗсен хушшинче пултаруллӑраххисем пур вӗт. Пур, пултаруллисем пур, ачасем ҫав тери пултаруллисем пур. Хӑшӗ-пӗрисем чӑнах та вӗренесшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗренмен ача кунта каласа хӑвармалла, вӗренмен ача вӑл ытти предмета та вӗренмест вӗт. Вӗренекенни вӑл хуть те мӗнле предмета та тӑрӑшса вӗренет. Ун пек ачасем пур. Вӗсемпе ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Кунта каласа хӑвармалла, Алексей, тӗрлӗрен конкурссене, тӗрлӗрен конференцисене илсе тухса ҫӗнтерни те ачасене чӑнах та манпа ҫывӑх пулма пулӑшать пуль тетӗп. Яланах ҫавӑн пек ачасене тупма тӑрӑшатӑп. Тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссене хутшӑнатпӑр, ҫӗнӗрен ҫӗнӗ конкурссене тупатпӑр та вара вӗсене хутшӑнса ҫӗнтерни, паллах, ачасемшӗн те питӗ пысӑк ҫитӗнӳ. Ашшӗ-амӑшпе те ӗҫлеме тивет вӗт. Паллах, ашшӗ-амӑшӗнчен ирӗк ыйтмасӑр халь кашни конкурса ирӗк ыйтмалла. Ашшӗ-амӑш ирӗк памасӑр ачана конкурса илсе кайма ҫук. Тата ачин хӑйӗн питӗ пысӑк ӗмӗт, питӗ пысӑк хавхалану пулмалла. Туртӑм. Туртӑм пулмалла, паллах, туртӑм тени пулмасассӑн, темле пулсассӑн та ачана илӗртме ҫук. Пӗрре кайса килме пултарать, анчах та кӑҫалхи ҫул эпир вот 35 конкурса хутшӑнтӑмӑр, 22-мӗшӗнче ҫӗнтерӳҫӗ пулма пултартӑмӑр. Ӑна туртӑм ҫук ачана 35 конкурса хутшӑнтарма ҫук. Ҫав вӑхӑтрах ашшӗ-амӑшӗпе килӗсенче ачисемпе чӑвашла калаҫчӑр тесе ҫавӑн пек калаҫусем ирттеретӗр-и? Паллах, ашшӗ-амӑшӗсен пухӑвӗнче пулса иртет ку ытларах чухне. Ашшӗ-амӑшӗсен пухӑвӗнче яланах ҫӗнӗ класс илсен малтан чӑвашла калаҫма пуҫлатӑп. Унта пур пӗр-икӗ вӗренекенӗн ашшӗ-амӑшӗ пач та пӗлменни, анчах та вӗсем пӗри те вырӑсла калӑр, калаҫӑр тесе каламаҫҫӗ. Эпӗ телефонпа та ашшӗ-амӑшӗпе чӑвашла калаҫма тӑрӑшатӑп. Хуравлаканни хуравлать чӑвашлах, енчен те чӑвашла пӗлмест пулсан ӗнтӗ унпа вырӑслах калаҫма тивет. Сиртен тӗслӗх илекен вӗрентекенсем те халь сахал мар. Тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа хутшӑннӑ май хӑвӑр опытпа сирӗн чылай ҫӗрте паллаштарма тивет. Паян сире ӑҫта-ӑҫта чӗнеҫҫӗ? Тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫавра сӗтелсене эпир Мари Республикине тухса ҫӳретпӗр. Унта кашни ҫулах Игнатьев вулавӗсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнта хамӑн опытпа паллаштаратӑп. Педуниверситетра яланах чӗнеҫҫӗ ҫавра сӗтелсене. Университетра хутшӑнатӑп, тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятинче пулма тӑрӑшатӑп, хавхалансах ҫӳретӗп тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисене. Хамӑн опытпа та паллаштарма эп яланах хавас. Ҫӗнӗлле ӗҫлени ҫитӗнӳсем патне илсе пыратех. Ачасен олимпиадӑри ҫӗнтерӗвӗсем пирки каласа парӑр-ха. Тӗрлӗ-тӗрлӗ олимпиадӑсене хутшӑнатпӑр чӑнах та. Педуниверситет ирттерекеннисене, Ульянов ячӗллӗ университет ирттерекеннисене тата ытти регионсем ирттереҫҫӗ пулсан тата викторинӑсене тӗрлӗреннисене, енчен те викторина наци библиотеки е мӗнле-тӗр вӗренӳ учрежденийӗ мӗнле те пулин олимпиада е викторина калать пулсассӑн, пӗлтерет пулсан, унта ачасене хам класс ертӳҫи пулнӑ май кашни ачана хутшӑнтарма тӑрӑшатӑп. Кашни ачах хутшӑнать. Тӗрлӗ-тӗрлӗ олимпиадӑсем вӗсем яланах ачасене калатӑп, вӗсем тавракурӑма аталантараҫҫӗ. Эпир тата пӗр ҫулхине тӑван чӗлхене вӗренекенсен олимпиадинче кунта Шупашкарта Чӑваш Республикинче ҫӗнтертӗмӗр те Хусана та кайма тивӗҫ пултӑмӑр. Лукина Настя кайса килчӗ Хусана. Шел те, ҫӗнтерӳҫӗ пулаймарӑмӑр, анчах та кайса курни, хутшӑнни вӑл ҫав тери пысӑк ҫитӗнӳ пирӗншӗн. Олимпиадӑсем вӗсем кашни ҫулах пулаҫҫӗ. Манӑн вӗренекенсем кашни ҫулах хула шайӗнче иртекен чӑваш чӗлхипе тата литературипе иртекен олимпиадӑра яланах ҫӗнтерӳҫӗсем е призерсем пулаҫҫӗ. Ку, паллах, маншӑн ҫав тери пысӑк ҫитӗнӳ, ачисем те уншӑн савӑнаҫҫӗ. Кунта палӑртса хӑвармалла, енчен те эсӗ олимпиадӑра ҫӗнтертӗн пулсассӑн сана шкул пӑртак пӗр пӗчӗк преми те парать. Ачасен стимул текенни пур. Эсир тата чылай ҫул ачасен ҫуллахи еткер лагерьне йӗркелесе пыма вӑхӑт тупатӑр. Ҫак ӗҫ мӗнлерех пулса пырать? Вӑл ҫав тери. Чуна хавхалантаракан, хӑпартлантаракан пулӑм чӑнах та 2015 ҫултанпа ҫак еткере ертсе пыратӑп. Унта тӗрлӗрен регионтан ачасем килеҫҫӗ. Раҫҫейӗпех, Тюмень таранах, Оренбург таранах тем тӗрлӗ ачана та куртӑмӑр хальччен. Хамӑн воспитателе, каллех Александр Марсович Степанова тав сӑмахӗ калас килет. Унпа таччӑн ҫыхӑнса ӗҫлерӗмӗр. Ҫак ултӑ хутчен пултӑмӑр Эткер лагерьте. Ҫав тери пултаруллӑ ачасем килеҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Ҫав тери чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине вӗренессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫав лагерьте унта кашни кунах вӗреневсем пулаҫҫӗ. Пач пӗлменнисем валли вӗренев пулать, кӑшт калаҫаканнисем валли тата ӗнтӗ лайӑх калаҫакансем валли пирӗн виҫӗ тӗрлӗ вӗренев кашни кунах пулать. Ҫавӑнпа та унта тӗлӗнсе каймалла. Вӗсем юрлаҫҫӗ те, ташлаҫҫӗ те, ӳкереҫҫӗ те. Ҫав тери пултаруллӑ маттур ачасем. Кӑҫал та пуласса шанатпӑр. Апла пулсан вӗсем тӗрлӗ тӑрӑхран пухӑнаҫҫӗ пулин те чӑвашлӑх туйӑмне ӑша хываҫҫӗ тесе ҫирӗппӗн калаятпӑр ҫапла. Ҫирӗппӗн калатпӑр, ҫирӗппӗн. Кунта каласа хӑвармалла, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем вӗт чӑваш хӑшӗ-пӗрисен. Ҫапах та вӗсем урӑх регионта ытлах чӑвашла калаҫмаҫҫӗ, анчах та килсен вӗсем вӑт ҫав уйрӑмах Самар облаҫӗнчен, Тутар Республикинчен, Ульяновск облаҫӗнчен килекен ачасем вӗсем чӑнах та питӗ тӗпӗртетсе тӑраҫҫӗ чӑвашлӑхшӑн. Вӗсем пӗр сӑмаха та вырӑсла калаҫмаҫҫӗ. Чӑнах та вот чӑвашла питӗ лайӑх калаҫаҫҫӗ. Ку пулӑмсем паллах савӑнтараҫҫӗ. Ҫавах та пӗтӗмӗшле илсен ачасем вӗт-ха вырӑсланса пыраҫҫӗ. Ҫак ыйтупа пысӑк шайра, патшалӑх шайӗнче мӗнлерех ӗҫлемелле сирӗн шутпа? Мӗн сунатӑр пирӗн ертӳҫӗсене, вӗренӳ министерствине? Ман шутпа, ҫав 2017 ҫулхи пулӑм вӑл ҫав тери пире ҫапса хуҫрӗ, вӗрентекенсене. Вӗт ашшӗ-амӑшне тӑван чӗлхене суйласа вӗренмелле тени вӑл хӑрушӑ япала. Эпӗ ӑна пӗрремӗш хут илтсессӗн ӗненмерӗм. Эп тӳрех шутларӑм: ку Чӑваш Республикине пырса тивмест, Мӗншӗн тесен пирӗн икӗ чӗлхене саккунпа йышӑннӑ. Вӑл тен ытти регионсене пырса тивет пуль камсен икӗ патшалӑх чӗлхи мар тесе. Вырӑс тата хӑйсен чӗлхисем патшалӑх чӗлхи мар тесе саккунпа йышӑнман. Анчах та вӑл Чӑваш Республикине те пырса тиврӗ. Ҫав тери хуҫса хӑварчӗ паллах. Мӗншӗн-ха хими предметне математика предметне, физика предметне ашшӗ-амӑшӗн суйласа вӗрентмелле мар ачана, а мӗншӗн тӑван чӗлхене суйласа вӗрентмелле? Вот ҫав япалана эп нимле те йышӑнма пултараймастӑп 2017 ҫултанпа. Мана хуть те мӗнле каласассӑн та эп ҫав япалана йышӑнма та, ӑша хывма та пултарайман пулӑм вӑл. Анчах та хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗсем ҫак программа пурнӑҫа кӗрсен савӑнсах вӗт тӑван чӗлхерен пӑрӑнса кайрӗҫ, ун пеккисем пулчӗҫ вӗт. Пулчӗҫ. Кунта каласа хӑвармалла. Пирӗн шкулта эпир тӑван чӗлхене патшалӑх чӗлхи пек пӗрремӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класчен пирӗн пурте вӗренеҫҫӗ. Пирӗн ӑна никам та суйламасть. Ӑна пирӗн пурте вӗренеҫҫӗ, пурте патшалӑх чӗлхи пек тӑван чӗлхене суйлаҫҫӗ те ӑна кашни класра пур ача та вӗренеҫҫӗ. Ман шутпа, ҫав сехетсене паллах ӳстермелле, каялла тавӑрмалла, ҫавна пӑхса тухмалла паллах патшалӑх ертӳҫисен, республика ертӳҫисен. Анчах вӗсенчен те килмест пулсассӑн Ытти республикӑсенче те ҫавӑн пек ситуаци тесе калаҫҫӗ-ха ӗнтӗ вӗсем, анчах та ман шутпа, енчен те ҫӳлтен калаҫсассӑн вӑл урӑхланмалла ҫак пулӑм. Урӑх еннелле вӑл сулӑнать пек туйӑнать мана. Енчен те ҫӳлтен хушу пачӗҫ пулсан, вот ҫак шкулта е хула шкулӗнче пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта тӗслӗхрен виҫӗ сехет, ну, гимнази лицейсенче тейӗпӗр ӗнтӗ, гимнази лицейсенче унта ачасем урӑх программӑпа вӗренеҫ тейӗпӗр. Унта икӗ сехет тесен вӗт директорсем те, директор ҫумӗсем те вӗсем ниҫта та кайса кӗреймеҫҫӗ. Вӗсем каланӑ тӑваҫҫӗ, вӗсем те вӗт ҫӳлти сӑмахпа пурӑнаҫҫӗ. Вӗрентекен ҫулталӑкӗ пырать. Сирӗн вӑл мӗнле пуҫланчӗ? Вӗрентекен ҫулталӑкӗ конкурсран пуҫланчӗ. Пӗрремӗш хут хула шайӗнче чи лайӑх тӑван чӗлхене вӗрентекен конкурс пулчӗ. Вӑл пӗлтӗр те пулнӑ-ха ӗнтӗ, анчах та пӗлтӗр вӑл республикӑна каймалли конкурс пулман. Кӑҫал вӑл ҫакӑн пек пысӑк шайра иртсе, унта жюри те ҫав тери сумлӑ пулчӗ. Ҫавӑнта хутшӑнса эпӗ призер пултӑм. Ҫавӑнпа та Вӗрентекен ҫулталӑкӗ маншӑн ӑнӑҫлӑ пуҫланчӗ тесе калама пулать. Малалла та ҫитӗнӳсем пуласса шанатпӑр. Вӗрентекен ҫулталӑкӗ вӗҫлениччен, анчах та ҫакӑн пек ҫулталӑк палӑртни вӑл ҫав тери вӗрентекенсемшӗн пысӑк чыс та савӑнӑҫ. Сирӗн пархатарлӑ ӗҫӗрсем пирки каланӑ май хӑш-пӗр уйрӑм ҫитӗнӳсем пирки те палӑртса хӑварас килет. Калӑр-ха, вӗсем сире хавхалантараҫҫех? Паллах, хавхалантараҫҫӗ. 2017 ҫулта чи лайӑх вӗрентекенсен премине илме пултартӑм, Путин паракан премине. Икҫӗрпен таранчченех вӑл мана ҫав тери малалла та ӗҫлеме хавхалантарчӗ. 2020 ҫулта мана Сергей Кравцов министр хӑй аллипе медаль ҫакрӗ. Вӑл та ҫав тери пысӑк ҫитӗнӳ. Мӗнле медаль-ха вӑл? Почетный работник воспитания и просвещения Российской Федерации. Вӑл кунта август уйӑхӗнче килнӗччӗ. Ун чухне Николаев пирӗн Олег Алексеевич пуҫлӑх марччӗ-ха, анчах та суйлав пулмалли ҫулччӗ вӑл. Ҫавӑн чухне Олег Алексеевичпа Сергей Кравцов мана ҫав медале ҫакса ячӗҫ. Эпир ӑна хальхи вӗрентӳ министрӗпе Дмитрий Анатольевич Захаровпа пӗрле илнӗ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек ҫитӗнӳсем вӗсем ҫав тери хавхалантараҫҫӗ. 21-мӗш ҫулта тата эпӗ хула шайӗнче ытти предметсене вӗрентекенсемпе пӗрле тупӑшса иккӗмӗш вырӑн йышӑнма пултартӑм. Тӑван чӗлхене вӗрентекен вӑл ҫав тери пысӑк ҫитӗнӳ маншӑн. Питӗ сумлӑ. Ун чухне 45 вӗрентекен хутшӑнчӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ предметсене вот тӑван чӗлхе вӗрентекенӗ иккӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарни вӑл ҫав тери пысӑк ҫитӗнӳ маншӑн. 22-мӗш ҫулта Патшалӑх Канашӗн Хисеп хутне тивӗҫ пултӑм. Вӗсем те пурте хавхалантарса пыраҫҫӗ. Ну, кунта каласа хӑвармалла ӗнтӗ, ытларах ҫав ачасен ҫитӗнӗвӗсем хавхалантараҫҫӗ. Ку ҫитӗнӳсем хыҫҫӑн малалла тава тивӗҫлӗ вӗрентекен тата чӑваш халӑх вӗрентекенӗ ятсене илесси юлать. Кӑҫал витке ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗх кӗртрӗҫ пурнӑҫа. Ҫапла, ҫав тери лайӑх. Вӑл пулнӑ тет малтан. Малтан пулнӑ? Малтан пулнӑ тет, кайран вӑл ӑна пӗтернӗ ӗнтӗ. Вот вӑл ҫав тери лайӑх пулӑм. Тавах сире, малашне те сире ҫак яваплӑ ӗҫре ӑнӑҫу, ҫитӗнӳ сунатӑп. Тавах. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.